Memory. Hee, Dad, bari nte maŋ i suutee ko. Muŋ ne keta, n diŋo? N ke, muŋ ne keta? I be saniyaariŋ baake le. Nte maŋ ɲiŋ kuwo fahaamu de. N ke, n diŋo, kana n faa juroo waay. I be saniyaariŋ baake le. I faa maŋ falinta le, n ke, n falinta le. I falinta le. Falinta le. Wo kuwo si diyaa n ye. Wo kuu sifaandiŋ doo le, niŋ suuteyaa, ŋa a bee le bula saŋ. I ye a bee le bula. Ŋa a bee le bula saŋ. Wo beteyaata le. Kaatuŋ tookuuyaa semboo warata le. Wallaahi, siritu nte faŋ taa, n tambita daa wo daa. Moolu ka a fo n ye ko i faamaa ka doloo le miŋ. Ŋa keloo ke le, ŋa sonkoo ke le, ŋa kuwolu bee ke. Bari saayiŋ kay moom, alhamdulillahi, duwaalu jaabita le, fo wo de. Faluŋo keta le. Wala moo buka tu i ɲaama. Exactly. Bari i diŋ niŋ miŋ keebaayaata, niŋ i taata fo some stage fo i ye a bula. Wala bii stress be mu, i be a maa la promote rek, wala duŋ stress be kono. Bari saayiŋ, alhamdulillah. A, wo fanaŋ mu tooɲaa le, bari i ye a loŋ musoo loŋ. So, a nene doroŋ. Wala ŋa ɲiŋ kuwo bula. So, wala puru ŋa ɲiŋ kuwo bee bula. N be kuu doo le fanaŋ to, ka dulaa taa dikiloo, puru n naa i sawuŋ, n naa bee sawuŋ jee. So, wala saayiŋ n na kuwo diyaamu n na bari. Maalaŋ faa fo i la baŋ maa. Bari Dad, wo kuwo maneeta le de. Ɲaadi? Because ntolu be ɲiŋ buŋo miŋ to jaŋ, puru moolu ye wo joo faŋ problemoo loŋ. So, muŋ ne ye a tinna i bi taa bundoo taa la Bijilo? Because a loŋ wo fanaŋ mu kodoo le ti. Aniŋ nte niŋ doomaa fele jaŋ, moolu la school, because of school fees kuwo, wo le ye a tinna nte taata Mamaya aniŋ problemoo. Karamuŋ joo kuwo, ali wo bee la niŋ ɲaa, niŋ i ye a je n be ɲiŋ ke kaŋ puru ka i baamaa ka brainwash place naa noo. Bari i ye a loŋ ntolu fanaŋ na education o kummaayaata. No, wo ka kana wori, n be wo topoto la, niŋ n taata Bijilo, niŋ wo kuu niŋ kuu doo bula ɲoo kono, ali la karamuŋ joo kay moom. Bari i ye a loŋ i ɲanta miŋ understand na fanaŋ, niŋ i ye wo buŋo taa, fo every month i ye a joo, wala every year, wala every 6 months. So, nte la miiroo mu miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko maybe, niŋ i ye a tara n baamaa ye i kanu le still, ali ye sii suwo kono jaŋ, so wo buŋo ɲiŋ, niŋ i ye a tara i ye a taa le, comme like i ye a murundi. So wo kodoo ɲiŋ i ye a taa, i ye a save. Because niŋ i ye a je nte taata Mamaya because of stress o niŋ problem o, i ye a understand ne. Especially n baamaa, n baamaa maŋ understand noo. So because of wo, aniŋ n na uncle fanaŋ, because of problem o, wo le ye a tinna n taata Mamaya. Puru ŋa sii jee domandiŋ, puru ŋa hakkiloo tenkuŋ. Because ite faŋ ye a loŋ nte niŋ doomaa maŋ ke, comme moolu maŋ ke moo kiliŋ ti, moolu la miiraroo faŋ is different. So ate maŋ hakkiloo soto, the same time fanaŋ kulubaliyaata. So wo le ye a tinna nte ŋa n na telefonoo waati, n ko n bota Mamaya. But alhamdulillah, kabiriŋ n taata a ye kodoo dii n na le puru ŋa n na school joo, aniŋ doomaa, i ye a understand, puru moolu ye muruu UTG, i ye a understand. So, bari a ye kodoo doo fanaŋ dii n na le 20,000 because a ye seefaa le dii n na, so kabiriŋ n naata fo boola to ŋa a faliŋ. So, a ye 20, so a ye kodoo miŋ dii n na kabiriŋ ŋa a faliŋ, a keta 20,000, so a ko ŋa kodoo ɲiŋ dii i la puru ite fanaŋ i ye i faŋ maakoyi. A beteyaata, a beteyaata, a maŋ kuu ke n na baa. No, kana wori, wo ɲiŋ kodoo, karamuŋ joo niŋ ɲiŋ buŋ kodoo, wolu maŋ ɲoo soto. Wo niŋ i ye a je, i ye a loŋ i baamaa problem ma. Bari da. Diyaamu tuloo be i la le. Maymuna, somandaa be ɲaadi? Somandaa be ɲaadi? Bari fo i maŋ kendeyaa? N maŋ kendeyaa baake. N faŋo ye wo le je, wo le ye a tinna i la diyaamuyaa, a be sumuyaa. A be sumuyaa. Baawo nte la diyaamuyaa, wo ka tu fatiyaa le. Aniŋ hadamadiŋo fanaŋ, luŋ wo luŋ i ka tara fatiyaa kaŋ. N ko kabiriŋ luŋo doolu bi jee, fo i fanaŋ ye kuwolu dindi domandiŋ. Kabiriŋ i fintita n kaŋ, kiitoo le ye n fara, n ye kontoŋ kuwolu bee be sumuyaa, n ko, he, alhamdulillahi rabbi. Nte baari musoo nene la kuwolu buka tara soneyaariŋ. A bee niŋ semboo doroŋ. A bee niŋ, n ke joo, kaatu ko wo luŋo i diŋo fintita n kaŋ jaŋ. Jamaa? Ayisa. Aysatu. Ayisa naata n kaŋ, nte ŋa a miira Ayisa naata n kaŋ haajoo. A ko n ye ko n bari n naata ite le, wo ye n kontaani baake. N niŋ a be siiriŋ jaŋ. Bari kacaa kono Ayisa ye kuma le fo n ye, Maymuna, wo kumoo a ye n kamfaa. Wo kuma kaŋo ye n kamfaa baake le. Kuma kaŋ jamaa loŋ? A ye n kamfaa baake, hani saayiŋ ŋa kamfaa be. Woto, haa? I ye a loŋ nte faŋ miŋ ye nte sii jaŋ. Ayisa la kumoo maŋ nte sii jaŋ. I ye a loŋ i ka n ɲininkaa fo n maŋ tara ke, fo n be kendeyaa. Ayisa naata ko baa la kodoo miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ baŋ. N ye ite la siyaa diyaa. Ay, tooɲaa le faani. Haa? Ay, ka ko Ayisa, niŋ nte taamata, niŋ nte ka Fatumata wo, Fatima wo maŋ kutu teŋ. I ye a loŋ, hani, bari Ayisa wo kay, wo mu nte faŋo le. Ala tentu, Ala tentu, Ala ye diŋ dii i la miŋ ye a loŋ ko miŋ be ko Fatumata. Fatumata, woy, woy, hani n be miŋ na faŋo, nte miŋ ye nte sii jaŋ faŋo. Diŋo ka kuloo. Mamina, miŋ ye nte sii jaŋ faŋo, miŋ ye nte sii jaŋ, wo maŋ ke Ayisa la kumoo kaŋ, ka ko Ayisa ye miŋ fo, a ɲanta wo le fo la. Hani wo malubaliyaa baa le, Ayisa maŋ ɲaŋ na ko fo nte ye. Moo bee ka loo i wuluulaa le. Moo bee ka loo, a ye a je le ko n bulata ali nooma ɲiŋ kodoo la kuwo la. Ali be dundiŋ finti la. Ali be dundiŋ finti la miŋ kamma, wo luŋ ŋa ɲiŋ ne faale, ŋa a tara Siriyaa niŋ Baboucarr. Ntolu le ɲanta loo la ite. Busa, ali le loo, atolu ye muŋ ne loŋ n te? Ntolu be miŋ ke. Ali ye muŋ ne ke n te? I ye a je le n ko i ko, kabiriŋ ɲiŋ waatoolu bee kono, Mansaxaya, n taamata, n ŋa a loŋ taamoo bataa, i ye a loŋ ɲiŋ moto raŋa raŋo, a samboo ka wala le, n naata wo le n baloo bee muta. Bari wo n daa kalamoo, n daa kalamoo, a maŋ wo muta de. I ye a loŋ ite, n ka dooyaa ite la kuwo to le. Niŋ i kotoo lom ɲiŋ ti, woto le n ɲanta miŋ fo la wo ye ŋa a fo. Baawo wo, Ala ye alifaayaa dii a la, bari ate maŋ a la palaasoo faŋo faa. I ye a je waatoo kaŋ, i maŋ a je ŋa a tu suwo kono, hayi naa baraada le bala. Ate n taamata n naata ŋa a miira m be ɲiŋ tara la. A ye kuu doo faŋo, a ye kuu doo cika. Bari ate wo ŋa a loŋ i ye ate dookuu baraada le. Baabuloo, nte ka miŋ fo, Baboucarr ye muŋ ne fit soto? Ite duŋ, atolu duŋ, Baboucarr, ali be a bula la teŋ. Baboucarr ye fit soto, fo a ye taa a kenoo waafi, a ko a ye baa la kenoo waafi, ate taata telefonoo saŋ a musoo ye. Maimuna. Nte, bari wo be ke la nte kooma le. Ani, Maimuna, ɲiŋ kuwo ye nte faŋo tereŋ ne. A maŋ i tereŋ. Hani kiliŋ. Ite laata ite la luŋ faŋo, bari silaŋ faŋ ŋa wo le fo i ye. Ŋa a je le ko ite niŋ Bakar bee be kuu kiliŋ. Ani i naata le ɲininkaa. Ani nte maŋ lafi ka kuu la, nte maŋ taa moo ɲininkaa, nte faŋo ɲaa kesoo moo le wereŋ na wereŋ. Ŋa n ɲaa yele. Ŋa n tuloo yele, ŋa naa loŋ miŋ be keriŋ. Maimuna. Nte maŋ taa moo ɲininkaa, nte maŋ suula ka moo ɲininkaa. Ɲiŋ kuwo i ye a kalamuta waatoo miŋ na, n fanaŋ. Ala kayira sila la daal. Wo luŋo n kamfaata baake le, niŋ i ye a je ne ye niŋ bari noo. A maŋ ke sawo ti. Because Baboucarr, i ye i buloo bula le. Baboucarr, kabiriŋ ntolu la meeroo ka faa. Haa? Bon, ntolu la meeroo bataatoo kenoo kunto ɲaama, a ka samaa doo ke wolu daa, a la kuwo bee ke wolu to. Haa? A naata, you know, a naata wo kenoo tu ntolu buloo kono. A ko hani a maŋ tara baluu la, a ye a kenoo funteni ite la buloo kono. Saayiŋ wo kenoo bi jee, Baboucarr, ntolu maŋ tara jikiriŋ feŋ na jaŋ kono, fo wo kenoo koolaa. Haa? Ala taa koolaa, a naata tara Ala ye ntolu moo fuloo harijee feŋ na. N fanaŋ ye taa, you know, moo wo moo naa kuntu teema, moo wo moo ye dulaa, i ye buŋo doo dulaa to, i niŋ i la family ye stay jee. Bari wo kenoo, i ye taa, i ye jeeki jeeki taa rek, Baboucarr, i ye wo kenoo taa, i ye a waafi, i maŋ a waafi feŋ na kuwo la, fo musu kuwo dammaa, Baboucarr. Haa? Baboucarr, wo kuwo jiibee jee. Ɲaŋ niŋ i be wo kenoo waafi la, i ti naa i ye n kumandi baŋ, niŋ i ye siinaa kacaa. Niŋ i ko n ɲe ko Amadou, nte ye haaju le soto, n lafita miŋ topatoo la. A si naa jiibee faŋo, ne be n saafinoo ye, ok, saayiŋ n na damandiŋ bondi tonkoŋo to, n na wo waafi. N na a waafi, n na kodoo jiibee, n be miŋ dii la, nte be miŋ taa la, you know, n faŋo le n na haajoolu taamandi jee. Wo kenoo, nte faŋo nene maŋ lafi wo kenoo faŋo moo nene buloo ye moo a la. Haa? I taata i ye wo kenoo taa, i muŋ ne, i ye a taa, i ye a muta, i ye a bee waafi, Baboucarr. Saayiŋ ntolu be ke la ɲaadii le? Haa? After nte kelindi ke pareeta, i ke kana ke fo ke te ko itelu baadiŋyaa kanu de. I ke fo ko itelu fo baadiŋyaa ke te miŋ te, itelu fo kanta faa. I ye n kamfandi le, i ye n kamfandi le. Kene kuwo kanta faa wo la. Haa? Kanta faa kene kuwo. Kana fo kene kuwo. Kanta faa. Nte ɲiŋ maanoo kontoŋ fo la tolu bondi le kuŋo. Nte la maŋ fo na tolu de fo ko de. Ite wo kanjuura waatolu, nte maŋ a loŋ niŋ fo waatolu la problème. Baba, nte ka miŋ fo i la moo, nte maŋ naa jaŋ soŋ ka kuu la, Baba, i ye miŋ ke i maŋ a ke kuu, soŋ ko i ye miŋ ke i maŋ a ke kuu. Haa? Nte naata le, n maŋ naa soŋ ka kuu la bii de, n naata le puru n na ɲoo understand, n na ɲoo fahaamu. Ok? I miira baŋ i ye miŋ ke baŋ, i ɲanta wo le ke la baŋ. Haa, Baboucarr? N baamaa la kenoo, aniŋ n baamaa ye nte le kanu. Feŋ wo feŋ, a ka a fo nte le ŋa a ke. I ye a moyi le. Niŋ i be diyaamu la a ye noo, baa i faŋ ye kuma dulaa doo to. Niŋ n baa baluuriŋ nte ke, n baa saya junumoo be le. I ye miŋ ke i maŋ a ke kuu, soŋ ko i ye miŋ ke i maŋ a ke kuu. Aduŋ nte lafita niŋ kenoo daal, lafita la a ye muruŋ daal. Wo mansakundankoo le ka muruŋ. Wo le ye a tara. A kenoo anda muruŋ na le de. Kodoo miŋ be i buloo kono, I want to know it right now. Kodoo miŋ be i buloo kono jaŋ. Baawo kenoo i ye a waafi kodoo miŋ na, kodoo ɲiŋ, n lafita a loŋ na le kodoo jolu le tuta i buloo kono, moolu ye a je kenoo ɲiŋ, maarii la kodoo murundi la ɲaamiŋ, kenoo ɲiŋ a ye a murundi. I ka a fo n ɲe ko kodoo jamaa. Fo ite ko i ye wo kodoo taa le, i ye a bee pati i ye a domo. Haa, Baboucarr. No, ite haaɲi la wo la. Baboucarr, billahi wallahi, niŋ i ye wo ke i be n disappoint la baake le. Ite ye ntolu la kenoo taa i ye a waafi, i taata musu mobayiloo saŋ i la musoo ye jee. Wo fanaŋ maŋ daŋ, wo kodoo. I taata a pisiri pasari ɲaadii la, fo i ka taa sunkutoolu la, i ka taa kodoo dii i la baŋ, fo i ka taa muŋ ne ke? Kaatu n ka kodoo, i maŋ moo nafaa la suwo kono. I maŋ dara, i maŋ maani bootoo saŋ i naa fee suwo kono. I maŋ haaji ke suwo kono, i maŋ boliloo suwo kono, i maŋ kuu ke miŋ si a fo Baboucarr a ye feŋ ne develop suwo kono jaŋ. Haa, kodoo ɲiŋ i ye wo ke ɲaadii le saayiŋ, wo kodoo ale. Awa, ne meŋ, nte la kuwolu ŋa minnu ke, ka bula i noo kaŋ, ŋa a fo ka bula i noo kaŋ. N maŋ bula i la kuwo noo kaŋ, Baboucarr, n lafita a loŋ na le kodoo ɲiŋ i ye a dundi daamiŋ, please. Kana n jusoo bondi koteŋ waaye, n maŋ lafi n jusoo bondi bii waaye. Kodi tanta bulu, kodoo. I be Ala ye kodoo ɲiŋ te i buloo kono. Kodi tanta bulu. Anduŋ kotoo ɲiŋ, a dunta daa wo daa, i be a fentindi la le. Ɲonti jaŋ, ɲonti jaŋ. Ɲonti jaŋ, no, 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 no. Musa Fily ɲonti jaŋ, no, no, no. Ɲonti jaŋ, no. Senegambia bee ye a identify je la. Fole koleyaata, n ka muŋ ke moo buka a ke jaŋ? Ali a fo Balajiki, Balajiki. Balajiki naata. Musa Fily, Musa Fily. Musa Fily naata. Balajiki, Balajiki. Balajiki naata. Musa Fily, Musa Fily. Musa Fily naata. Ɲonti jaŋ de. Ɲonti jaŋ. Bari daajikoo buka faliŋ de. Daajikoo buka faliŋ ɲaa wo ɲaa. Bari i ye a loŋ, moo si ke ɲaa wo ɲaa. Niŋ i ka a fo ko, hadamadiŋo buka tu kuu kiliŋ. A, wo fanaŋ mu tooɲaa. Niŋ i taata fo sorense keebaa doo bi jee, i ka faliŋ na, niŋ diŋo taata feŋ meŋ te, i ye je saatee kono, niŋ moo be feŋ. So niŋ i be kuu doo la, feŋ, wo ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ kuwolu bee le bula. Saayiŋ ate le mu problème. Puru niŋ ŋa tara ŋa a soto noo, n bee ŋa saŋ Bijilo. So, muŋ ko niŋ kara muŋ joo ke. Bari i ye a loŋ muŋ ne problème ti fanaŋ, niŋ alitolu fanaŋ sawunta Bijilo. Maybe nte doomaa si taa noo jee, bari i ye a loŋ nte wo nte te taa noo jee. Aw, mu stress, i maŋ naa jee fanaŋ. Wala ntolu ye sii suwo kono jaŋ, because niŋ moo taata jee fanaŋ, kambeŋo te ke la noo jee. A be kiliŋ, même niŋ bee maŋ tara sitee ɲaameŋ be noo kola. Weekend niŋ weekend moo kiliŋ si taa ɲiŋ to, ɲiŋ to si, bee mu kiliŋo ti. Because still family. I ye a loŋ ali dammaa, family dammaa, kuyaa maŋ ɲaŋ na tara ali dammaa teŋ. Haa, wo mu tooɲaa le. Haa, nte ŋa wo le je, wo ye a tinna ko m batu ŋa taa foloo. Niŋ a tara koridaa ɲiŋ tenkunta. Haa, wo maŋ stress, i ka maŋ stress. Wo a tara kuwo loŋ rek, i baamaa la kuwo loŋ, niŋ ate sonta kay, haa, suwo kono kay. Saayiŋ moolu si a diyaamundi fanaŋ, moolu ye a jiibee, niŋ a tara ko a sonta. Ali si taa, ali ye stay Bijilo. Ala, i baamaa mu problème ti. I baamaa mu problème ti, nte ŋa kuwolu bee ke le, ŋa keebaalu kii a kaŋ, ŋa n na friendsolu kii ɲaa wo ɲaa, a be balandiŋ rek. Ŋa kuwolu bee ke, ka kuwolu fanaŋ jaa puru ka bribe. Ɲiŋ ŋana kuwolu niŋ ɲiŋ kamfaa kuwolu, puru a bee bula, i naa munu suwo kono, a maŋ soŋ hani. A maŋ soŋ. So, definitely, i baamaa is a problem, huh? A try, because i ye a loŋ moo fanaŋ niŋ i taata fo ite niŋ moo ye dimbaayaa soto. Puru ka a maarii fanaŋ bula wo ɲaa, i taa, comme a ka koleyaa le, a ka koleyaa le. Niŋ ate maŋ wo hakkiloo soto ka a fo comme like, n diŋolu be kooma. Ite ye a try doroŋ, i ye a yitandi a la ko comme like, nte niŋ ite ye diŋolu soto le. I ye a loŋ nte faŋo ŋa a fo a la, n ko a ye musoo, niŋ i taata fee niŋ kee diŋo soto. Ina problème buka baayi futuwo kono. A buka baayi, wo buka baayi, kuyaariŋ diyaa loŋ. Bari niŋ i taata fo sorense te, i ye a loŋ ko i keebaa te. Ite, niŋ ate be futuu la kee jumaa la saayiŋ, miŋ maŋ ke nte ti. Jumaa le be ate futuu la a niŋ a dimbaa? Billahi. So, niŋ i ye a je nte be diyaamu la, puru a ye muruŋ suwo kono. Wo kuwolu murundi ɲoo kaŋ, family, a be ɲaamiŋ niŋ before a ye diyaa. Ɲiŋ sonkoo niŋ kuyaa niŋ ɲoo saboolu, wolu kana tara. A maŋ nafaa soto, a maŋ nafaa soto. That's it, that's it. A maŋ nafaa soto. Bari a be sooneyaa la, inshallah. Wala problème. Wolu ye a domaŋ domaŋ doroŋ. Yeah, inshallah. Ŋa a loŋ ko kuwolu be sooneyaa la. Luŋ miŋ na faŋ nte bota naŋ Senegal, n niŋ Aisa ye ɲoo je le. N diyaamuta le, bari a la miirari ɲaa, wo maŋ diyaa n ye hani domandiŋ. Billahi. A la kulubaliyaa semboo warata baake. Aisa la kuwo le siyaata, Aisa kuŋo bee tiɲaata. I doomaa la kuwo le, nte diyaamuta fo mata, niŋ i diyaamuta a maŋ soŋ, a tu jee. A, wo le nte kaŋ. Because Aisa, ate ye kuu doo naafina, miŋ ye a loŋ ko a te taa noo. Family meŋ be ɲiŋ kaŋ, jikoo miŋ naafina, a te noo wo jikoo la. Yeah, voilà. So, niŋ i diyaamuta a maŋ understand ka a bula jee. Ŋa niŋ a siita faŋo, luŋ kiliŋ a faŋo siita la, kuwolu miira a faŋo ye a be faliŋ. Bari nte fanaŋ be n na best try la, because a loŋ n doomaa loŋ. I doomaa loŋ, still ite niŋ a baa kiliŋ faa kiliŋ. Niŋ i niŋ a siita, i ka kuu doolu fo a ye, advice o dii a la. Maybe one day, one day, a be faliŋ na. Yeah, a be sooneyaa la, inshallah. Yeah, sure. Bari Dad, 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 nte maŋ ɲiŋ kuwo fahaamu de. Ndiŋ, muŋ ne be keriŋ, muŋ ne? De, i ye ɲiŋ samatoo faŋ saŋ muntoo? Yara jere kuwolu, yara jere, bari ŋa miŋ fo i ye n ko. Niŋ i ye a je ɲiŋ bee be keriŋ, ɲiŋ swagoo bee puru i baabaa loŋ. Na fe puru naa ɲiŋ rek. Hani a maŋ boyi fanaŋ de, ay, kaatu ŋa a loŋ ɲiŋ samatoo, ɲiŋ maŋ ke China taa ti de. No, no, no. Ɲiŋ bota naŋ tubaabu duu. Mashallah. I ye a loŋ kuwolu, i ye a loŋ ko tuwaa ɲaama, ŋa kuwolu bee le bula, ŋa dolomiŋ bula, ŋa suuteyaa bula, ŋa sonkoo bula. So, puru a ye happy rek, puru a ye happy, naa ɲiŋ a ye kontaŋ. Ah, ok. Ɲiŋ bee mu puru ate le ti rek. A be sooneyaa la, inshallah. Bari i la samatoo, wo nice tara le. Ŋa a tu la i baamaa la. Ŋa a tu la ate le la. Wo si diyaa n ye. N kay wo si diyaa n ye. Ŋa a tu la ate le. Ɲiŋ kay moom, i ye a muta daamiŋ, a muta jee fo a ye bamba luŋ wo luŋ doroŋ, i ye paree. No, happiness rek, happiness rek. Ah, wo loŋ. Happiness rek. Ok. Be baake le, Amadou le ɲiŋ fo n ye jaŋ. Amina, wo le naŋ ko i ko, ite Bakar ka le, ite Faisa nto kumoo la, Bakar ntolu niŋ Bakar le bota baa kiliŋ faa, bari Bakar maŋ ke moo kende ti. Ate le ye ɲiŋ Baboucarr Pape loo, ate le ye a kulubaliyandi. Thank you. I ye a loŋ saayiŋ niŋ ite sonta nuŋ, niŋ i tarata kaŋ kiliŋ. Mais ɲiŋ kuwo, ɲiŋ na le. Bakar la kuwo m be a dookuwo la, anduŋ n ka miŋ fo i ye. Koto Kanjo, n ka kuwo miŋ fo i ye, niŋ i siita i ko, i ka laa Bakar la. Hani. Ɲiŋ ke koridaa kiliŋo miŋ be jikiriŋ a la. Ite fele bii, ite suturata. Ite ye a kata, ye a kata, fo i faŋ sunta a soto. Bari baa la ɲiŋ dulaa miŋ ye a loŋ ko, nte be jikiriŋ woto la, ate jita miŋ ke woto. I maŋ a fo la ko Maymuna ye ɲiŋ fo n ye. Baawo a ye a fo i la, a ye i tuloo fandi ko, haa, Maymuna mu seyitaani moo ti, Maymuna mu fitina moo ti, ite fanaŋ ye wo le muta silaŋ. Hadamadiŋo fanaŋ, nte mu ɲaamaa ti, n ka fitina feŋ wo feŋ na, n ka fitina feŋ wo feŋ na, n ŋa sooma le jaa. Ŋa a loŋ ne i ka miŋ fo, ŋa ɲiŋ ne fo Koto Bakar jaŋ kunuŋ. N ko a ye Koto Bakar, Babukar, Babukar ye fiŋ soto, a ye fiŋ soto, a ye fiŋ soto, fo a be taa ke la, a si ke a bi na ite la ɲiŋ kondaa. Musoo la kuwo. Ŋa Babukar. Toolee le, to muna toolee le mu. A ko. I ye a loŋ toolee kulubaloolu maati toolee le mu. Kaatu niŋ ite maŋ ke toolee ti, bii moo si taa ke noo waafi, i ka ite ka taa mobile saŋ. Bii musoo si duŋ noo motoo kono, mobile ye a cika a kono. A si tara noo la kuuru nooriŋo le, ka a ko wo fanaŋ ɲoŋ musu nooriŋ, kabiriŋ i ko n ye ko Maymuna Maane, nene maŋ wo siifaa. Kuuroo. Baana kiliŋ, sii 10 wo ka kuuroo ke, a be tara wo kuuru nooriŋo la, mobile ye joloŋ a kono. Ali maa mobile faŋ joloŋ wo noŋ jii nooriŋo kono. Hani nte ko ba, n ko Koto Bakar ko ɲiŋ mobile m be a taa la musoo bulu le, ŋa taa ŋa a waafi. Ali a bula m buloo kono. Hani a ko, ali a bula m bulu. A ko ŋa a tu a bulu. Koto Bakar ye ɲiŋ ne fo n ye. N ko a ye ko Babukar ko a ye kenoo ɲiŋ dontolaa le. N ko a ye ko kenoo le ke tayile n be ɲiŋ jamaanoo miŋ kono. Ate ye kodoo fuu miŋ bulu, a ye koridaa kayitoo dii wo la, wo kodoo nankamoo, ate suulata miŋ na, wo ye wo dii a la, a taata mobile saŋ musoo ye. Bari ɲiŋ saabunaŋo ti. Bari Bakar, bari ali ko baabuloo la saabunaŋo ti. Koto Bakar, n ko a ye ko Babukar, n ko a ye Maane Kunda, n foota Babukar la. Maane Kunda, n foota le. N foota a la le. Moo miŋ ye a, ite baa kenoo miŋ to, wo i ka miŋ fo wo le mu, suwo kono ɲiŋ kenetoo miŋ be kooma. Baabuloo si a waafi noo le, moo te a kalamuta. Si, bari i ye a loŋ ŋa a fo. Moo te a kalamuta. Silaŋ na kumoo a bi naa kaŋ. Silaŋ na wuli 200 duŋ, muŋ ne, wo be laa dulaa bulu jamaa to. Wuli 200 ɲiŋ, wo be laa dulaa bulu, ma ɲiŋ ke caame. Mobile ɲiŋ, wo le be waafi la. Wo foloo, i ye mobile miŋ saŋ i la musoo ye, ayi. Kaatu i ye a saŋ wo kodoo le kono. A mobile be waafi la le, wo kodoo foloo ye muluŋ kodaa, miŋ ye kodaa saŋ i buloo kono. Niŋ wo be jee, kodoo miŋ be maaboo la i buloo kono, buŋ kono jaŋ, i niŋ Ayida be a patii kaŋ. A kodoo ɲiŋ janniŋ i ka a baŋ patii la, i ye a kodoo naa fee naa murundi. You know, ite be laa noo waafi noo la ɲaadii le faŋ, correct documents te ite bulu, Babukar. Haa? Wo maarii ye laa noo waafi miŋ ye a bila labaŋ ne ite naata ma problem o la, you know, because kayiti te jee miŋ ye a loŋ ko i si a guarantee noo ko ite le taa mu dulaa ti. You don't have any papers. I maŋ a loŋ ko koridaa nte ye wo paper bee dadaa la already, i be kuma bo n buloo kono. Wo maarii be loss la koridaa la le, right now, ite bi taa labaŋ na problem o kono. Niŋ i maŋ kodoo ɲiŋ fintindi, a be tu la, niŋ i taata police, nte maŋ naa la ka i bail jee, wo ka i bondi jee de. A ko, nte maŋ suula a to, n maŋ suula. I maŋ suula, i ka n jaabi wala? N maŋ suula. Ok, i be wo je la. N maŋ suula. Billahi wallahi, niŋ i naata arrest, kana n kumandi, anduŋ baa ko m maŋ lafi a ye n disturb. Kodoo ɲiŋ. Kabiriŋ moolu ite ko kilo kele, i la nama faŋo te n bulu. N maŋ fo, i ye a moyi foloo, i la nama faŋo te n bulu, nte maŋ suula. Ok. Ite lafita kuntu. Ite lafita niŋ i ye kuntu. Nte aniŋ i be wo le ɲini kaŋ pour niŋ i ye kuntu. N ka taa luwaasoo la. N ka jaŋ faŋo bula, moo kana mali moo na kuu la, mali faŋo na kuu la, n tu jee. Hani n bula faŋo. Janniŋ i bi taa luwaasoo la, kodoo wo le be fintindi la foloo. Fo i ye a loŋ ntolu mu toolee le ti. Fo i ye a loŋ nte am stupid. Kodoo ɲiŋ be i buloo kono, i lafita taa la luwaasoo la, i niŋ kodoo ɲiŋ ye bori saayiŋ, i ye daa sii outside. I ye kodoo ye, i ɲaa la. So ite lafita taa luwaasoo to, ite bolu i te fo luwaasoo joo noo la i faŋo ɲaa. Wo nte taa jee ti. Naa, nte kodoo sata ka wo ligandi. Nte kodoo sata ka ligandi, nte mu ke, n ka a ke n faŋo ye. I ka a ke i faŋo ye, i be faniŋ yaa la jee, i ka a fo ɲaadii? Moolu la kodoo be i bulu, niŋ i ye a moyi ko i lafita taa luwaasoo la, because i lafita bori la le. I lafita bori la ɲiŋ kuwo la, i te bori noo nte kono. Gambia is too small. Taa daa wo daa. I be daa wo daa, nte be find out la. Now I will see you. I si hakiloo sunti nak, niŋ i be siloo kaŋ, ka i kumoo juubee baake. I kumoo juubee, niŋ i be siloo kaŋ. I be muŋ ne ke la wo? Nte maŋ feŋ fo. I be muŋ ne ke la? Nte maŋ feŋ. Saayiŋ i lafita n faa la. Non, niŋ i be siloo kaŋ, ka kumoo juubee. I lafita n faa la, Babukar, n faa. You cannot do nothing to me. I maŋ wo loŋ ba? Nte maŋ kuu ke i la. Saayiŋ i lafita yeera la le, i na yaŋ soo muroo la n kooma yaŋ faa. I lafita wo le ke la. Nte maŋ. Babukar, try. Yeah. Just try and do that. Niŋ i be siloo kaŋ. I be a regret la fo i faa. I ka kumoo juubee doroŋ. Kumoo juubee, kumoo, niŋ i be siloo kaŋ, i ka kumoo juubee. A be, nte se yamaroo. No, a beteyaata. Huh? Okay, a try i ye a ke. Babe, i be ɲaadii? Ɲiŋ ka muŋ ne ɲini? Bari a fo ɲininkaa wo la, n ka muŋ ne ɲini jaŋ? Ɲiŋ ŋa niyo maŋ beteyaa, ŋa a fo. I naata ne i be moolu kontoŋ, i ka a fo n ka muŋ ne ɲini jaŋ. Fo kontoŋ. Ayida, i naata i keebaalu tara siiriŋ, ka i kontoŋ. Respectoo soto waaye. No, moo te wo ti i ye respectoo soto. You know, ite maŋ a loŋ i ye i kee dundi daa, wala ite niŋ i kee la teema, ite ye musu jawu baalu ti, ite. Ite maŋ a loŋ wala miŋ na, you know, Ala ye ite dundi ntolu buloo kono. Wala ite, i be a regret la le, ite musu, ali be a regret la le, you know, Babukar, billahi wallahi tallahi. Ite, ali ma Ala ye deemaa rek. Malubaa le loo jaŋ, Kumba baa. Jamfaa le naata, Invisible Movement. Ndamaa le wo siifaa loo jaŋ. Moo maŋ a ke jaŋ noo, ko ye n fele jaŋ, n fele baŋ. Ntolu le ŋa lubaa loo jaŋ, Invisible Movement. Ndamaa le wo siifaa loo jaŋ. Nte le a fo, nte le a fo, ɲiŋ ti jaŋ. Nte le a fo, no, no, ɲiŋ ti jaŋ. Nte le a fo, no, no, ɲiŋ ti jaŋ. Wallahi, wallahi, no, no, ɲiŋ ti jaŋ. Ko nte le a fo, no, ɲiŋ ti jaŋ. Lesi, lesi. Pablo la kuwo la saayiŋ ka ɲiŋ kodi kumoo. Kotoo Kanjuta, n si taa Pablo la kuwo la ɲaa wo ɲaa. N ɲa kodoo la kuwo fanaŋ, ŋa a tu alhaaloo miŋ to, n ɲanta wo le. Kibaari diimaa le soto, i batu. I batu. Kodoo, i ye kodoo fintindi. Ka ko kibaari diimaa doroŋ ɲanta ke la wo to. Kodoo, kodoo. I keemaa naata i yaa la jaŋ. Woluŋo. A ka a ye ko, n batu, a ka a ye ko. Hani, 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 i ye a loŋ ite. Hani, hani, i te sii la. Kuwo miŋ ko, i te faŋ, muŋ ne mu i la bolo. N naata miŋ na, i ye i fayi Ayisa la kuwo kono. Ŋa Ayisa la kuwo jenkendi, n bulata le miŋ ye n sii jaŋ, n ba n na kodoo kuwo fayi, i ka taa i fayi ɲa. Bari i kee la kuwo maŋ ke kibaari diimaa ti baŋ? N ko, ite le ye ke dina fo. Kibaari, muŋ na n kotoo, muŋ na, i ye a loŋ ŋa a fo. Fo Musa futuwo le maŋ tara i naati. Hani futuu tanta a teema, futuu tanta a teema, a la futuu naafulu tanta a kaŋ, a la feŋ tanta a kaŋ. Miŋ ye a loŋ ko miŋ ye n sii jaŋ, nte la kodoo la kuwo le ye n sii jaŋ, ŋa wo kuwo fo. Muŋ na sila, hani sila nte sii la faŋ, sila nte sii la n ka taa. Ka ko ŋa a miira, n naata ɲiŋ na ba, n kotoo ye i fayi Birika. N ko n naata kuma doo fo, i ye i fayi Banjul. Sila loo ŋa taa. Janniŋ i be i fayi la Gunjur, n ba taa, hani, hani batu ŋa taa. Maimuna, i maŋ ka kankuranti, i maŋ jafoo siti i ye. Aduŋ kankuraŋ jafantaŋo mu nte ye. Kankuraŋo ka maa ɲiŋ ɲaama. Haa, nte mu kankuraŋ jafantaŋo. Nte sii noo la jaŋ. Maimuna. N ko n naata miŋ na. Naa baŋ, naa. N maŋ wo fo, a ye i fayi Birika. N maŋ bari ka a fo i ko i kee le naata. Janniŋ i be i fayi la Gunjur, batu ŋa taa. Kee ka i koridaa buŋ-buluŋo la luwaasi puru i naa i taa jee. Kee tambul. Kee tambul. He? Ite la dina, n naata miŋ na, i maŋ wo haajoo jaara n ye. Ate ye a loŋ n be miŋ na, ate nte mara ate la, wo le mu problème. Niŋ Bakari loŋ niŋ nte nuŋ bii. Hani nte nuŋ bii, n niŋ a be bankoo waliŋ ne. Maimuna, naŋ ŋa naa ɲiŋ kuwo le kacaa. Wallahi nte, ɲiŋ baari musoo, hani. Hani Fambondi faŋo maŋ a sii. Fambondi. Naata ye jafoo siti, a fintita saatee kono doroŋ butuwo, moo bee ka i kuŋo duŋ dulaa le. A ka bo wo le ɲaama. Haa. A ka munta ko niŋ i ye jafoo siti kankuraŋ. Niŋ a be kuwo puru a faŋo la kayiroo ko saata ye. Bari, Musa kay, Musa, ŋa a fo a ye, nte ɲiŋ baari musu, niŋ a be kuwo miŋ to, a bi jee le de, bari niŋ a te kuwo miŋ to. Caahaanoo nte. Haa, ɲiŋ jiibee. Bayiri a ka a bina muru nana. A si naa naŋ, a be nte fanaŋ tara la jee. Niŋ kodoo. Ate be ɲiŋ moyi la moolu le la. Kee niŋ i la ɲiŋ musoo, Alamaa Ala ye i deemaa. Alamaa Ala ye i deemaa. Alamaa Ala ye i falindi. A ye sondomoo falindi. A ye i so musoo la miŋ ye a loŋ ko, you know, a bi naa la a baŋ kara la ɲoo bala. Bari musoo miŋ ye a loŋ ko, musoo baŋ miŋ ye a loŋ ko a baŋ fara la ɲoo bala, kanta la. I be a siŋo fo. Hey, i ye a loŋ muŋ ta handi wa. Kana biya mu. Billahi, wallahi, tallahi, saayiŋ i pareta. Amadou Finti. Finti na muŋ kaŋ. Hey. Finti ite yu sama fu. Na muŋ na muŋ kono fanaŋ. Fo yenta ma wala to na musoo yo ma. Bii niŋ a sii kala. Niŋ a sii, ɲiŋ jusoo le ka a bata. A ye bala mi siŋo. Jana ke. Amadou, i ma buloo i ma ko. Bula na ŋa a fo i bee. N ko i ko ŋa taa, i ye dulaa taa ne, ŋa tara jiya. N ko i ko ŋa taa tama la beach, ŋa tara woto, ŋa tara woto. Ne si ma feŋ teme. Ka ma feŋ do, ma feŋ teme. Bari n lafita ma sawuna, ma janfaŋo bula. N lafita ma sawuna. Naa, n lafita ka i lanjuru ne saayiŋ. Ɲiŋ mu muŋ ne, kiiliyaa kuwo la. Ma ko kele. I be a kalama, kana wori, kana wori fa. Ɲiŋ asula ka. Non, c'est, ni ka bulu feŋ ma buka n deema. Haa? Buka n deema, ali feŋ buka n deema. Ɲiŋ kay, n maŋ na fo suutoo niŋ massage. Bii, fo ite duŋ ye laa na waati fo. Bii ɲa ka sii le, ka ɲiŋ tan, ɲa ka sii la. Ntolu boy, mama, la, mama, b'a bolo, ɲa ka. Bii hani laa ni i lafita ka waati fo, fo i ye a waati fo ko. Bii, ɲa ka sii la, ɲiŋ na, mama, ko keno b'a bolo ko, 12 b'a bolo, 12, keno 12. You understand? Wo keno 12 kono. A ye five wo bee dii ntelu la, a dii ntooyaa la. A ko ɲiŋ ko ɲiŋ mi taa. So seven ɲiŋ, ɲiŋ ntolu dente wo la. Sa ke kele wo la. I ka n kele wo la, because mama, i ko mama moo bee dii ne, ko nte dammaa tante wo ti, i ka n kele wo la. I na kasi. Ɲiŋ la, n bee wa fo la, n bee bula ɲiŋ. Gambia ye a taa. Ntolu ŋa taa America. I ɲanta koo le ke la. N ye a paasi. Saayiŋ nte niŋ luwaasoo, m bolu ligante kaŋ ŋa saŋo doroŋ. I ɲanta koo le ke de, moo le tara dulaa to. M be n na peace of mind soto la daameŋ to. Amadu, ŋa a je a taata saŋo la ɲiŋ buŋo kono. So n taata saŋo la, saayiŋ buŋo taa. Ɲiŋ aniŋ feŋ naa tita, m be a bee kula. Ŋa a tu a bulu jaŋ niŋ wo ke. Nte le ŋa taa. Kanta a bee ke la ka ɲiŋ dammaa. N ye a kala, nte be kuu le la, ɲiŋ nte baa maŋ feŋ feŋ dii n na, Amadu problème. Amadu problème. But moo le maŋ duu moo, miŋ be naafikiyaa la, nte maŋ miŋ kalaŋ la. Astu de maa buka naafikiyaa ke de. Astu de maa te ɲiŋ bee loŋ noo. Moo le be miŋ ka n na kumoo fo Amadu ye. Hani nte niŋ moo keta siloo kaŋ i si a fo a ye. M maŋ a kaŋ na fo a ka taa mooroo le. Ŋa a meŋ informal letter le taa buloo. A luŋ ma luŋ ko. N ye a maŋ. Bari a ye miŋ ke noo kaŋ, wo ye n dimiŋ baake le. Kana worry. M bi taa. Aniŋ fo suutoo, n si i topatoo noo. Suutoo. Suutoo fo sa massage to a ye bo. Ite a loŋ ɲaadii le, ɲiŋ te, je. I be niŋ ko yaa kay. Suutoo m be a massage la. Bii. Bii suutoo. I bundaa soroŋ. Hee, i bota kana koronto to. Bundaa soroŋ. I sebi na ka taa so mutu fulu. Bundaa soroŋ. Moo jaaji na de. Nte baadiŋo bee, ŋa i bee bayi. Haa, bari ŋa bundaa soroŋ. Bundaa soroŋ, bundaa soroŋ. Ŋa naa i topatoo, i si a je siŋo ye fisiyaa. Bundaa soroŋ, so. I wonta la koronto yaa. Bundaa soroŋ. Lazy, lazy. You don't know lazy, lazy. Lazy, lazy. You don't know lazy, lazy. No, no, ɲanti jaŋ. Lazy, lazy, no.